Yang gua ajak ngomong tadi Susana tuh. Besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini. Tolong kasih waktu sebulan lagi, Po, untuk bayar. Dibawa jalan-jalan ke Hong Kong. Lah aye paling jauh dibawa sama laki aye ke warung jamu. Dicekokin jamu mas pangi gak beres. Udah baik, disuruh nyuci baju lagi sama laki aye. Bangetan emang. Tapi sekarang nyanyi masih pada ada? Masih ada di Hong Kong. Di Hong Kong ngapain? Nikah sama orang Hong Kong. Sukses sih nyala di Hong Kong ya, senang-senang. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Nih, duitnya. Abis itu lo jual sawah lo. Terus lo bayar utang lo sama Nyai Banda. Terus lo bayar juga utang lo sama gue. Sisanya lo beliin kebun buat usaha lo ya. Aduh, makasih banyak ya Ki ya. Iya, sama-sama. Kalau gitu, ayo berdua pamitan ya Ki ya. Nih, Aduh, permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. iya banget. Tinggal ngutang ke Hong Kong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hong Kong. Hah? Ngapain lo? Lo Jackie Chan lo? Lagu Cina. Wong weng, wong makan ngek ngek. Makan siang udah dateng. Makan nih. Apaan nih? Kerja capek-capek, makannya bubur ayam doang. Iya, ngangkat padi segitu banyaknya, cuma dapat jatah bubur gitu. Iya, habisnya Nyai nyuruh ngirit beras. Ampun di gue, Nyai Banda pelitnya sampai ke ubun-ubun. Ini sendoknya mana? Itu pakai sumpit. Sumpit. Maksudnya, biar kalian belajar menikmati makanan. Jangan makan nasi putih mulu, bosen. Kali-kali tuh makan bubur pakai sumpit. Nanti yang habis duluan, ayo kasih nasi putih. Habisin. Mari makan. Iya, ini mau. Nek, kenapa? Nenek sakit. Nenek 5L. Apa sih 5L? Lemah, letih, lesu, lunglai, dan lapar. Ya terus nenek kenapa ada di pinggir jalan kayak begini? Hah? Nungguin ojol? Sono no. Kalau nenek di tengah jalan, ketabrak delman dong. Bener juga sih. Nenek sebatang kara. Nenek udah gak punya keluarga. Suami nenek udah meninggal digigit semut. Digigit semut bisa meninggal nih. Jadi awalnya dia itu lagi jalan, terus dia digigit semut. Dia kaget, dia loncat, dia keserempet sama delman. Oh, berarti meninggalnya ketabrak delman. Serempet delman mah dia cuma lecet. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada kulit pisang, dia kepleset. Paling keceledak kena batu. Oh, berarti meninggalnya karena geger otak ngejeledak batu ya? Enggak, itu mah paling cuma benjol. Pas dia mau jalan lagi, di depannya ada ular. Dia dipatok sama ular. Oh, jadi laki nenek meninggalnya karena kena bisa ular gitu? Bukan juga, soalnya ularnya kagak berbisa. Ya jadi matinya kenapa? Ya takdir aja. Dia meninggal pas mau ambil wudhu, mau sholat. Ya alhamdulillah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nah, entuh yang nenek seselin. Hah? Kok nyesel? Kan meninggalnya bagus. Pas udah selesai wudhu, dia diajak temen-temennya main judi. Dia meninggal pas main judi. Ya. Oh, main nenek. Sekarang nenek sebatang kara. Nenek butuh pertolongan, cu. Saya nggak punya apa-apa. Saya punya uang segobang nih, Nek. Nih, semoga berguna buat nenek. Ya, pakai buat makan, Beli pizza, beli geprek, beli bakso, semuanya. Ya, berguna buat nenek, oke? Makasih ya, Cu, thanks anyway. Semoga nih yang cucu beri menjadi penyelamat cucu. Dan yang zolim sama cucu nih, semoga dapat ganjarannya tuh kayak di TV-TV. Iya, amin. Tekare ya, Nek. Ceker, kalau ceker mah yang soto-soto. Ya duluan ya. Lapar kayaknya. Lah, kok ngilang tuh orang? Wah, jangan-jangan yang gua ajak ngomong tadi Susana tuh. Besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini. Tolong kasih waktu Ayah sebulan lagi, Po, untuk bayar utang-utang, Po. Sama Ayah juga mau jual di rumah. Ah, bisa. Kan udah jatuh tempo. Jadi perjanjiannya lu kudu angkat kaki kalau lu nggak bayar hari ini. Tapi nilai rumah ini kan lebih besar daripada utang Ayah. Lah, salah sendiri. Kenapa lu tanda tanganin perjanjiannya? Tolonglah, Po. Ini warisan babe Ayah. Gak mau tahu gua. Pokoknya besok lu kudu angkat kaki dari rumah ini. Ada apa nih rame-rame? Bang, besok kita harus angkat kaki, Bang. Ngangkat kaki? Kan gampang, tinggal diangkat. Kayak gini kan? Begini kan? Ngocol nih bocah, ngocol. Sekarang gini. Lu angkat dua kaki lu. Bisa nggak? Ya kagak bisa lah, Po. Ayah kan bukan makhluk astral. Bisa nggak napak. Heh, donat gopean. Besok, lu sama adek lu kudu pergi dari rumah ini. Lah, kok gitu? Emang ngapa? Mengapa? Lu nggak ingat? Lu kan masih ada utang sama gue. Lah, nggak bisa gitu dong, Po. Kita harus company dulu. Kompromi, Bang, bukan company. Tapi kan kelakuan dia kayak company. Udah. Ayo gak mau ribut-ribut. Udah nggak mau kompromi, company. Pengawal, urusin. Dayang, ayo kita tagih utang yang lainnya. Sekarang lu ngomongin apa yang mau lu kompromiin? Nyantai dong ngomongnya, nggak usah ngegas. Lah, siapa yang ngegas? Segini udah standar kali. Bang, bebe aja dong ngomongnya. Udah. Jadi gini aja nih, kita ngomongnya baik-baik aja. Jadi enaknya gimana nih? Ya ilah, lembek lu kayak tarong bakar. Yang tegas dong. Bang Dapa. Apaan sih? Berisik banget manggil-manggil ah. Dapaan? Nih, Ayah lagi buat perhitungan anggaran bakal ulang tahunnya si Udin. Kira-kira berapa duit nih Bang yang bakalan kita keluarin? Ya tergantung. Lu mau yang mewah apa yang sederhana? Yang spektakuler atau yang biasa aja? Ayah sih maunya yang mewah tapi sederhana. Yang spektakuler tapi irit. Gimana? Bisa nggak tuh Bang? Menurut lu bisa nggak? Kan Ayah nanya, ngapa nanya balik Bang? Lagi lu ada-ada aja. Mau mewah tapi sederhana, mau spektakuler tapi ngirit, mana ada? Ayah nih ya maunya ada kembang api. Wih, pakai kembang api, mau tahun baru lo. Terus kita ngundang grup band terkenal. Wah, gila kan tuh Bang. Terus nanti warga-warga kumpul. Buset Bang. Ini Banda ngundang band ngetop, wede. Keren gak tuh Bang? Us. Manggil band lagi gaya banget, mau bayar berapa? Gratis lah Bang bandnya. Ntar bilang sama tuh bandnya. Lu mau nggak gue promosiin di ulang tahun anak gue gitu Bang? Ada-ada aja lu. Kalau acaranya di panti asuhan bareng anak-anak duafa, ya kali tuh band mau kagak dibayar. Nah ini di acara ulang tahun anak lu, anak Nyai Banda, Nyai paling kaya sekampung Bojong Kenyot. Manggil bandnya bayar lah. Manggil topeng monyet aja bayar, walaupun cuma ngasih satu pisang. Ya udah sih, ide aja dimentain mulu. Udah, sekarang menurut Abang gimana nih? Beneran nih, lu mau pakai ide gue nih? Iya, udah cepetan. Kalau menurut gue, mendingan diadainnya sederhana aja. Bareng anak-anak panti asuhan. Bang, mana sih? Ulang tahunnya Udin kan itu ulang tahun remaja. Masa dirayainnya sama bocah-bocah panti asuhan? Tadi katanya lu minta ide sama gue. Gue kasih ide lu mentahin. Awas selalu, bodo amat. Ah. Lagi ngomongin ulang tahun aja. Rencananya gimana? Nih, tanya sama ketua panitianya. banyak nih, Nyak. Bakal ulang tahun Aye ya? Halo lo. Ulang tahun mah cuma butuh 2 gobang doang. Nyak, boleh nggak Nyak? Aye minta segobang aja bakal poya-poya. Dah, ke belakang lu sekarang lu. Main sama entok. Hitungin berapa telur yang udah dihasilin. Gak usah dilihat. Nah, nemu tempat juga gua. Kek, mau kemana, Kek? Ini balai warga ya? Bukan, Kek. Ini rumahnya Nyai Banda. Nyai janda. Banda, Kek, Banda. Bukan janda. Banda. Sian ya. Sian ya. Lah, kok kasihan, Kek? Semoga dia dapat suami baru ya. Lah, emang ada lakinya, Kek? Saya numpang tidur ya. Kek, ini bukan hotel. Nggak usah di dalam. Di luar nggak apa-apa. Ya, saya numpang tidur ya. Siapa yang nawarin di dalam? Di luar aja kagak boleh. Udah nggak usah repot-repot. Pakai dikasih suguhan. Bikinin kopi aja rada kental ya, sama gulanya dikit aja. Ya, kok dikata restoran? Nggak usah dipegangin segala, emang mau nyebrang. Masih kuat. Kakek. Nggak usah digandeng, masih kuat. Ah. Aduh, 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 aduh. Sampai Mesti dilaporin sama Nyai nih. Iya nih, kalau kagak kita bisa diomelin. Ya udah, ayo laporin. Gobang untuk dekor, gobang untuk makanan, masih kemahalan juga. Apa tamu undangan ulang tahunnya si Udin, Ai kasih jambu air sama air teh aja kali ya? Ngapain lo? Ngapain lo dorong-dorongan lo?